Bezuelbare Wunnraum schafen, an dat och op Dauer oprechterhalen, dat ass eist Zil. Hei féiert kee Wee do laanscht, datt d'ëffentlech Hand vill méi Wunnenge muss kréien, déi se och behält a verloune kann, fir esou ze garantéieren, datt dës och ëmmer bezuelbar bleiwen. Am Kader vum Pacte Logement 2.0 schafe mer elo esou en Instrument. Dat heescht konkret, An Zukunft, wann en neie Wunnquartier entsteet, soll en Deel vun de Wunnengen, déi fir bezuelbare Wunnraum virgesi sinn, un d'ëffentlech Hand verkaf ginn. Zum Beispill bei engem méi klenge Bauprojet vun 10 bis 25 Wunnenge sollen 10 Prozent fir de bezuelbare Wunnraum reservéiert ginn. Bei all gréisserem Projet sinn et 15 Prozent. Wann Terrainen nei an de Bauperimeter erakommen, geet dee Prozentsaz nach emol an d'Lut. Als éischt kënnen d'Gemengen dës Terrainen oder Wunnenge kafen, fir se dann ze verlounen. Géif eng Gemeng dat net notzen, kann de Staat dee Moment an d'Spill kommen a se als nächst iwwerhuelen. D'Situatioun ëm de Logement, d'Sichen no Wunnenge betrëfft hei am Land mëttlerweil ëmmer méi Leit. Jonker, Famillje mat Kanner, Elengerzéiend, Leit a Prekaritéit, awer net nëmmen. Wëlle mer verhënneren, datt déi sozial Schéier hei zu Lëtzebuerg weider ausernee geet, komme mer net dolaanscht, an dee politesche Courage brauche mer elo, datt d'ëffentlech Hand méi aktiv gëtt a konsequent an de Wunnengsmaart agräift.